Pamiarsa, risampun penetapan wilangan daftar pemilih sementara, KPU Kota Denpasar pacang proses kawéntenan warga pindah memilih wusan penetapan daftar pemilih tetap tanggal 14 kantos 21 September warsané mangkin. Proses pindah memilih sida kamargiang ring kantor desa kelurahan, kantor kecamatan, wiadin ring KPU Kota Denpasar. Ketua KPU Kota Denpasar Dewa Ayu Sekar Anggaraini maosang, KPU Kota Denpasar sampun netapang daftar pemilih sementara kantos 500-an talian diri. Paiketan dané ngwedarang sadurung penetapan inucap sampun kamargiang pemutakhiran indik pemilih anyar sané durung terdaftar, pemilih sané sampun séda macoret, pemilih sané pindah datang kedaftarang, miwah sané pindah keluar macoret, rumasuk pemilih sané beralih status dados TNI Polri, wiadin sané sampun pensiun. Risampun pemutakhiran ring tingkat desa kelurahan, raris kamargiang rapat pleno rekapitulasi daftar pemilih sementara tanggal 5 kantos 7 September ring tingkat kecamatan, tanggal 9 kantos 11 September, selanturnyané pacang katetapang dados daftar pemilih tetap tanggal 14 kantos 21 September. Majeng krama sané pacang ngurus pindah memilih, paiketan dané maosang wau sida mroses risampun H+1 wusan penetapan daftar pemilih tetap sané kalaksanayang ring kantor desa kelurahan, antuk PPS ring kantor kecamatan sareng PPK, wiadin ring KPU Kota Denpasar. Kalau untuk mengurus pindah memilih, itu baru bisa diurus H+1 setelah kami menetapkan daftar pemilih tetap. Nah, untuk pindah memilih itu bisa dilakukan di kantor desa kelurahan dengan PPS atau di kantor kecamatan dengan PPK maupun kami sendiri di KPU Kota Denpasar. Nah, kondisi-kondisi yang bisa untuk pindah memilih, yang pertama, tentu saja pemilih yang tidak bisa menggunakan hak pilihnya di TPS asal karena sedang bekerja, kemudian menempuh pendidikan, menjadi pasien rumah sakit, kemudian terkena bencana alam, sedang mengalami, apa namanya, sedang mengikuti rehabilitasi di panti sosial, kemudian juga bekerja pada hari pemungutan suara, dan kondisi lainnya yang tidak memungkinkan yang bersangkutan untuk memilih di TPS asalnya. Nah, terhadap kondisi-kondisi tersebut bisa diuruskan H+1 sampai H-30 dari hari pemungutan suara yang dilaksanakan pada Rabu 27 November 2024, sehingga maksimal pengurusannya di 27 Oktober 2024. Namun, sesuai putusan MK nomor 20 tahun 2019, pindah memilih itu bisa diurus sampai H-7, hanya untuk empat kondisi. Yang pertama, karena bekerja pada hari pemungutan suara, kemudian karena menjadi pasien rumah sakit, menjadi tahanan lapas atau rutan, dan terkena bencana alam atau korban bencana alam. Hanya empat kondisi tersebut yang bisa mengurus sampai H-7 atau di tanggal 20 November 2024. Dewa Ayu Sekar Anggaraini ngwewehin yening sampun katetapang dados daftar pemilih tetap, nanging kantun wenten krama sane durung terdaftar, warga Kota Denpasar sida nganggen hak pilihannyane ring hari pemungutan suara antuk makta e-KTP saha milih ring TPS terdaftar anutin alamat domisilinyane. Paiketan dane ngwedarang taler ring pilkada serentak warsane mangkin, krama sida ngurus pindah memilih wantah warga sane madue KTP kabupaten kota ring Provinsi Bali, raris ring KTP dura Provinsi Bali nenten sida ngurus pindah memilih mawinan mabinayan pemilu pilpres. Bunga Widrayani, Bali TV.